Yes, ndipo programu yetu yotsatira ndi ya Tiuzeni Zoona 12:30 ndiyo nthawi. Tiuzeni Zoona. Tiuzeni Zoona. Tiuzeni Zoona. Ndikulandireni komanso ndikupatseni moni. Ine ndi Daniel Mawawa ndipo yafikanso programu ya Tiuzeni Zoona pano pa Zodiac. Dziko lino kuli chisawawa pa nkhani ya malo. Anthu kumalowerera malo kuti si awo, kumanga zinthu zosayenera, malo olakwika, kugula malo ambirimbiri mwachinyengo, kusinthanitsa mapepala a malo ndi zina zotero zambiri. Chisawawa chikulikita. Tinachiti kuchokera kwa nduna yoona za malo Akezi Msugwa kuti ayese kuti tambasulira kuti chikuchitika nchiyani pa chisawawa ndi chipwirikiti chimenechi, komanso kuti nanga atani kuti akonze zinthu. Omvera khala ndikuoyapo pomuposa chedwa apa ndikhala ndikucheza ndi nduna ya zamalo Akezi Msugwa. Nduna tathokoza mapeza mpata kuti tilankhulane. Poyambirira nduna mwina mutipatse chithunzithunzi tsiku loyamba kulowa mu ofesi ngati nduna ndi chani chimene chinakupatsani chidwi kwambiri, komanso kuona kuti koma kwakuti ndi kumene kukufunika chidwi chambiri ndi ntchito yambiri? Kwambiri chambika ntolo mu ofesi nano ngati mumene munthu aliyesabalowera kufuna kudziwa mmene akugwirira ntchito anzathu enayitanitsa kuti andipange brief department iliyonse kulista brief kuti ayi ntchito tupanga mwakuti zotsamwa ndizakuti ngenathokoza ndenikenako kunalino kumafika mbuyo kuti nthawi imene nali chairperson wa Legal Affairs ndima issues anje amene analiko kunduna mmenewo. Nazitenga zimene zili chazo ndikuona zimene iwaja nalipasa ngati maripota ene ntchito ikuyendera. Zimene ziwa notsopano kuti I think kowere njira izi ndi izi. Madera amenewo anduna ndi ati amene mukuona kuti koma kuli ntchito kunduna kwa zamalo? Unduna wa zamalo uli ndi magawo apo. Ali gawo limene limayang'anira zamalowo timati lanzi, lepali la Sazi amene amakagawa mapuloti aja, lepali la Urban loyang'anira matauni kuti matauni aziyenda motani, lepali zo za midzimu za ruro ndikuliso za mangamanga manyumba. Madera amene ntafika amene naoneka kuti ali ndi mazuzo ambiri ndi lanzi kumalo ndikwene kunaoneka kuti wanu malo ambiri anangogulitsidwa kwa chisawawa makamaka kwa anzathu obwera ene ake Malawi malo ambiri alibe mbali ya unduna wa zamalo imene kuvuta kwambiri ndimeneyo ndiponso kuli kumakhala kulowererana uyu walowa malo aofisa ake andi mtauni muno panopo zikuchitika zoti anthu ena ndi malo akuluakulu ndi anthu amapezeka utakuona ati asakukangu landa malo okhala awo. Ndi mbali imodzi imene nayiona kuti njovuta yofunika kuti iwunike kuti ngakange mbali. Kukamba nkhani ya zamaloyo zogawana malo, tikulandira malipoti tikuona malipoti mwachitsanzo ku HRDC akuti ndizoona kuti anthu ena mdziko linoli m'mataunimu ku Lilongwe kuti munthu mmodzi umakhala ndi maploti 1000. Zimene zoona monga kunenera HRDC? Zoona sindikosipoti munthu umodzi ali panthu angapo. Mwina taonena kuti kungoti chodabwitsa nchokuti ambiriwo ndi anzathu achimwenye. Anthu achikuda alipo koma ngowerengeka. Anzathu achimwenye ndiye nangotenga malo kukhala ngati kuti basi dziko lonse ndi lawo. Nanga nkhani ya ku city center anduna multiple bwanji bungo ya HRDC lomwelo likunena kuti ku city center malo onse omwe
panopa ndi osamangako half theka ya malo amenewo yapitanso kwa munthu wina mmodzi. Mungatitsimikizire pa programu ino choonadi chenicheni cha nkhani imeneyi? senta ine ndikuva kuti yapita kwa munthu wachikuda. Ripoti imene landira ine ndoti malo apita kwa munthu wachikuda, andi ife tipita ndikutauja kukafufuza maofisa zanga apita afufuza mafailo aone kuti malo anaperekedwa bwanji. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Achimwenye alimonso musesentamo alimonso andi malo apa ndi apo ambiri, koma amene ndikumva kuti anampatsa munthu mmodzi chimalo chachikukulu ndaona pa social media ndikhulupira kuti akutchula munthu wachimalawi original Malawi. Mukalandira malipoti amene wawa zimene zikhaonera kuti ndi injustice ina yake yapadera imene ikuchitika kuti munthu mmodzi azikhala ndi malo 1000 pamene ena alibe mdziko lomwelo. Mutani ngati unduna kuti mukonze zimenezi? Nkhani imeneyo ndikuvuta kwambiri. Amalawi tomwe singafenenso timaononga nthawi zina chifukwa chake ndikukhulupira kuti munthu anangotenga payekha, koma amalawi tomwefe tili maofesimu ena timaliza mphamvu akhala kufupi kwambiri ndi president ndiomangoiza mphamvu kupanga zinthu mene ungapangire. Ndikhulupira kuti sizoona chinthu choyipa kwambiri kuti anthu akumatero tifufuze koma nkhani yake kuti tione kuti makamaka kuti anapeza bwanji malowo, chifukwa zimene ndanenera siyekhayo alimo ambiri mbiri amene anatenga malo kuti tione mwina pali anthu ena 1000 iyo ndiyochepa, pali anthu andi malo 400 hectares mtawuni momo munthu mmodzi 400 hectares kuti malo amapeza bwanji sizikuziwika. Icho chidziwikire china andona nchokuti anthu amene akugula malo oterewa ali ndi ndalama kuposa amalawi ndi nthaka. Kusiyana kumakhala kumeneko kuti amagwiritsa ntchito ndalama kubwera ku ndunako kunyengerera anthu ogwira ntchito mu nduna wanu. Nthawi zinanso taonapo nduna za mbuyo munazo kunyengereredwa. Ndikuona ndikufunsa kuti pamenepo tsopano mutani chifukwa akupereka malowa anthu amene mukapeza akuonetsani madocument malowa akupereka ndi anthu ogwira ntchito ku nduna wanu komweko. Zoona malo ena akupereka ndi anthu akunduna kwathu komweko, koma malo enanso akupereka ndi anthu amabwera ngati Malawi ene nthaka uzampempha malo kenako magulitsa kwinako. Kumakhala kuti outskirts amusiti imene ilande ngati ya mafumu yamangogula pang'ono ukapeza kuti munthu ogula the whole village. Ndizomvetsa chisoni. Panopo pali malamulo ajatimanena kuti New Land Act ya 2016 Parliament inakhoza malamulo ena anyowani oyendesa nkhani za malo chaka cha 2016. Malamulo amenewo tamba kugwiritsa ntchito ndikunenamu ma district 8 tikupanga piloting kuti tione kuti malamulo ndi abwino kapena penapo tionjezere kapena ndichotsere. Malamulo amenewo akadutsa akhala akafika m'maonjeni monse ma district monse mwina azamba kuonetsetsa kuti anthu asamagulitse malo mwachisawa choncho. Komanso china chimene ndinganenepo nchokuti malamulo athu ali ndi mavuto, chifukwa athu sungapite ku India, sungapite ku Dubai, ukwera kulikonse ukangopeza chimalo chachikulu ngati chocho kumakhala nacho sizingachitike. Nense ngati nduna boma lachi apwerali tionetsetsa kuti tiawunikenso malamulo kuti malamulo akomere eni nthaka. Taona mulowa mu ofesimu pamodzi ndi achiwiri anu mwapanga kale ma decision ena kuchita reverse ma decision ena ndi ena. Pali decision yamba muna tikambirane za awiri. Decision yambirira munachita decision kumalo cha APMF chakulilungu chaku CCAP kumene munaona kuti unduna wapita boma lapita linachita bata malo aja ndi anthu ena achimwenye kuti amangira apolisi nyumba
koma malo atenge akhale awo. Tati patseni chithunzithunzi cha nkhani imeneyi chidachitika nchani mukuti? Apolisi anapezeka kuti agwirizana pachizungu timati asainana memorandum of understanding wasati contract yaiko memorandum of understanding mwenye wina panaona kuti iyeyo atenge malo apolisi apa si company paja amene ali 26 hectares kuti akatenga malo iyeyo amangire apolisi unyumba 140 zoti apolisi vazigonamo kwaili asete malo apolisi nde isatitapweza taona kuti yashi zona utenge malo 26 hectares mtaundi ngati umo ukamake nyumba 160 ndi ground ndi tina komanso malo otida polisi kale nde game yake nditani chifukwa nyumba 140 zimene manena zosagama ya 140 ndikuti ndi nyumba zoti zingakwane ndi 10 billion yayi pamene utati malo aja tangoti for instance yekeza kuti tigulitse tipange auction auction ndikuti titaupezapo ndalama mwinaso 100 billion amene paza kuchita auction ija eniyenija so nokona tinanena kuti yayi koma malamuloso mulibe muzabata malo situchita bata timagulitsa katikona kufuna kanagula akafuna kumanga nyumba zinazo apange contract apange nyumba apikisane ndi azawo inaonase apange nyumba osati battery ukona tinaanda malo azana kuti yayi zizi yayi panapanga chidule cholabweka chimayachita panopa malo tinene kuti mungagulitsa situgulitsa Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. situgulitsa yayi chifukwa kuti tigulitse ndikuti so tikula kwasi ungapange zimene zozoya ndiye koma mutanipo tsopano chifukwa anthu ena akuti ndikolowera kwa tauni koma pamanyasa pa si kampani ku Lilongwe kwa amene anapita akudziwa kuti ndi pamalo ponyasa posaoneka bwino ndikhulupirira kuti patsogolopa tigwirizana ngati boma tigwirizana chochita napo tikagwirizana ndikuti zoti tifuna tipange napo bwaji koma chimene ndikudziwa chokuti apolisi ene akewo sakuvomera kuti polisi ichokepo patauni ngati pempazi chokwacho macheza ndi andona aza polisi nthena yake amanena kuti no ndi maganizo abwino kwambiri kuti zikhala ndi polisi yokongola ina yake zikhanga kuti metropolitan police choncho ndiye timizi malo amene angaganizidwe ndi malo ngati amene ajawo chachina zafunike ndikuti mwina kupaso apo uje manyumba tochezo tili paja kumangapo maofisi abwinobwino kunyamangapo manyumba abwinobwino ngati ali maganizo awo amenewo apo yayi asautengapo malo pang'ono kumangapo uje ni polisi yawoyo yenawo akaona chikana angapangire koma zonse nkadiwa panoko ndi malo ndi apolisi ndesengane ne apolisi kutapanga chani iwo akafuna zomangaso ngatiuza ifeyo ngati nduna wa housing kuti tiramangire zinakufunazo ndizichonera wachita ku ndunako amalo ena akuchitipi ku Lilongwe kumene anthu tsopano agawana anali m'manja mwa nzika ina yakunja yachimwenye koma inalibe mapepala nkhani za malo monga ndakamba ndi nkhani za malamulo anthu ena amene mmalimbana nawo mbuyo mutazionapo akumapereka mapepala kuti ali nawo mapepala awo ndithu koma simukachitika kalikonse pasi mukuyembekeza kuti mukhala pa nkhondo za kumakhoti ndi malamulo kena kumwena kumalipiranso anthu ena pa ziganizo zimene mukuchita ifeyo tasondona chikuti tikuopa kuti tikakhala pa khoti makhoti anabwera choletsa mafunika kuti onetse chilungamo kuti chiyenda bwanji ndiye chimene chinachitika kumalo kwenekoko ndipokuti developer amene ali kwenekoko anagula malo kuti ng'ombe zizikadyama ndi ng'ombe kwenekoko koma nono atatero anapezeka utamba kungololera kalolapa pakana kukunana tinakauza anthu pazimako munthu kanalibe mapepala aliwonse ndikutapita ndi kufuza kudakule ino mapepala anosweza kuti anasonyeza yeka anafikapo anafikape pafumu anafikape
kwenu zantu ino mkufuna hapa kitikizana mangasi ndi customer ilandi mafumu anagwizana nao watu kutaya malo andatu da customer ndi pamide chukwa chawali tsantu chiwantu amadanda wawoti na wati alibe malo kuponta angamangepo nyumba ene na organize kumene gogo fumu ili yense na pasantu ana ayamata chinyamata sete kutu agani malo ena ona pia ziko nda Malawi pia ntalimikeza Malawi ngati pali malo oti aliberishi atenge koma malo oti alindima pepala aye Malawi atayegeze kupita pamalo amene mapepala chifukwa kamatero oti ndizamanga malamulo athu panopo amalembekeza kutera kuti munthu akapendi pepala ndeti umwini umene ujawo tisapiteko that's why kwa mkulu timati manani tipiteko kulikonse kumene ali mapepala ake muli ku unduna umene President Lazarus Chakwera umene akuwika niko unduna wa hoti kwambiri chifukwa cha tikunezoona mdziko lino nkhani ya malo ikuvuta timene malo akuvuta koma malo alipo chifukwa akuvuta ponena kuti malo akupita kwa anthu amene ali ndi ndalama inoyo ngati custodian ineyo ngati kapitawo wa malo mdziko lino mwatsimikizira bwanji anthu amene akukumverani panopa kuti ntchito imene akupatsani yoti muwayang'anire malo awo muyigwira moona mtima posa tembenuza manja anu kuyamba kulozera kwa anthu amene akumabwera ndi dzindalama ifa tili ndi maumboni mbuyomu kuti anthu andalama amapita kwa anduna ngati inuyo olemekezeka President Chakwera tikamakhala nawo akamatilangiza amanena kuti afuna akonze dziko la Malawi pokonza dziko la Malawi President akakuza ndifuna kukonza dziko la Malawi sikuti kuti uwononge dziko la Malawi andi Chakwera kamanena sikuti amangonena zapakamwa yayi amafuna zionetsa kuti pakubwera action that's why ngati mene mwaonera amwe feyo tikuonetsa ma actions kuti zimene Chakwera kufuna zomwezi ndiponso sukisa mamantha sitikuopa chilichonse chikwecho tuzo kuti ndizimene akufuna President ndiye ndikutsimikiza Malawi kunena kuti malo timpatsa Malawi wina aliyense wofuna malo amene afuna kukamanga osati amene afuna kukagulitsa ngati pakubwera munthu wina ati afuna kuti azatenge malo chikosakagulitsa tichimpatsa tidziwanso kuti uyo afuna akagulitsa ino malo munthu tsampepo kwa akaunti kwake ndi 10,000 kwacha akubwera kuti ayayi ndifuna malo kweli ya 43 munena kuti munthu afuna akamanga malo sizingachitika chocho so ndimanena kuti aliyense amene afuna malo omanga timpatsa osati wandalama kamabwera wandalama kuzafuna omanga timpatsa koma akhale mwa malamulo osati munthu umodzi mpaka malo 50 tipita kuhanina yokhudza naso ndi unduna wanu chisawawa chimene chikuchitika tikamaona town planning city planning komanso ku department yanu ya mapping ndi masurvey ndimaona chithunzithunzi mapa amene ali kumeneko akusonyeza kuti madera ambiri kumene kumayenera kukhale zinthu zina kuli zinthu zina zosayenera ngati mwachitsanzo kuti pamene kukuona kukhala ma industries mwina anthu ena alowerera kumanga ku nyumba ndi zina zotero chisawawa choterocho zimene zimuzikonza bwanji zoona mene malo anakhalira tichibwere nkamuso anapanga zone kunena kuti kukhala ma industry kukhala ma commercials kukhala ma nyumba koma maboma ena tabwera pakati pawa anapezeka kuti zonse zijanazotera kwanana kuti zakamuso isizo ndiye zinabwesa chisawawa chopsa Malawi muno chopsa osati kunena nzofesa chisoni koma panopo tikuyesetsa ndi anzathu ofesiku kuti tibwezese timalo timene tatsalapo tionetsetse kuti at least tilondole mazoning amene tagwirizana tiwekeze ngati pasite center pamota timuone kasite center kanali ka institutional koma panopo analowa anthu mapanga ma commercial mapanga zonse makupeza kuti malo amene anayena kukhala mabanki kwalowa anthu akukapanga zawo zoti si banki ndiye nzofesa chisoni kwambiri so ine ndiwatimvetsese kuti kukonza kwakeko ndiye muti mukukonza bwanji kukonza kwake kosavuta mukagula
iya sitigumula ena tigumula amene ana chitawo chino opanda mapepa opanda malamu kusasana malamu sichalola ndi kupasana chisanzo tikamapita ku airport pali wina wa China wamanga nyumba yake waikamo mashini otafuna ziwe wenga ma steel factory mala mina ajao si industry yayi ndeta mulitsa kuti sungapange zimene zozo uchotsemo mashina ako ukaike kwina inde ena mani atonena kuti amukuchitawo chino mainvesta chikomo amene muchamu walowa more than $1 million chikuti mukuwacha simukwa chitabu ino mainvesta koma tikuna kuti aisi choncho chifukwa chokuti iye imene amachitawo chino amadziwa anauzidwa otena kuti iye pamene malo amene onja commercial anagula kwa munthu ndi malo akhala commercial sungaike ku industry yayi so izozo ngati tikuona kuti ndotapanoje ntikuletsa koma tilekeze kuti mwina moti toti tizifukwa ting'ono we will just have to regularize koma mwina hayi pali nkhani ina imenenso sikuoneka bwino kuoneka ngati pali kachisawawa kena tikamayenda m'matawuni ndi m'mizindamu aliyense paliponse akumangapo warehouse una poyamba ndifunse kwa inu ngati anduna mwaziona zimenezi ndizomwe tikukanazo panopo ndikudena pano nkamapita ku area seteko opposite area sete wina waika chimpanda vimalata chimene afuna kupangapo situdziwa koma malo sikuti ndi malo oti muli maploti yayi angoisa create maploti nene sawa mukudena inozo ndi zimene tifuna tikonzezo warehouse wina aliyense amene akafuna kumanga warehouse pamene sipakuyenera kukhala warehouse ife sitilola tikaphwanya tigwetsa warehouse ikhali malo mwa designated amene anamanga kale anavomereza anzathu akapitawa oti amanga kale ali operation zeti utakuti tikagwetse chifukwa choti tikuweresa ndalama za Malawi nangasi amene tagwetsawo ena ndikuti tikakhala milandu timalolera kuti tipange milandu koma timpanga compensate or whatever we don't care koma bora tipange city zioneka ngati city tingakhale ngati kuti tili kumisuku koma pamene tili muliloko tikupita kumapita ndikucheza kwa anduna koma pali nkhani ina imene ndikufuna tisabira osakambirana nkhani ya Land Act ya 2016 malamulo amene ali mu Land Act ena sakukanika kugwira ntchito kuchokera mu 2016 chifukwa tikumva kuti mafumu pa ground pali resistance akudana ndi mfundo zina za malamulo amenewa akuti malamulo amenewa adawalanda mphamvu ndi ulamuliro pa nkhani za malo ena tikukambirana anafuna kuti mwina malamulo abwerenso nyumba ya malamulo akawunikidwenso mwina ndidziwe kuti mukuona kuti zimenezi zichitika kuti malamulo wankuwatengeranso ku nyumba ya malamulo kapena zipitirira momwe alilimo pachiyambi pachanena kuti tikuyesa malamulo amene ajana tikuyesa ma district 8 am'Malawi muno ma district 8 imo malipoti akuchekera kumene momo ambiri akanga takusangalala nazo pali mwina tiwiri tatu timene tingazafunidwe kusinthidwa koma ndiye cholinga choyesa malamulo panopo tikunena pano chifukwa choti anthu ambiri akusangalatsidwa nawo atipempha kuti yayi koma malamulo wawo poti ndogwirisira ntchito ndi munthu wina aliyense toyike akhale mu zilankhulo zingapo chiputero tikunenapa tasintha tayikanso tachita translate akhalanso muchichewa panopo tikuwayika muchitumbuka ndikhulupiriro chake tisanati tikhati tamaliza muchitumbuka tisanapita ma languages ena ndi ena maripoti ndithu mafumu amene momo akusangalala nawo ndi chikhulupiriro chake kunena kuti mafumu amadera mwina amene sinafike akaona zawo kuti azimayi ana akumakhala ndi security ya land atha kuzapeza kuti nawo samba kuzikonda kuti amba kugwiritsa ntchito malamulo mukunena kuti mafumu akuvomera zokuti achepetse mphamvu ndi ulamuliro pamalo actually sikuti kuchosaso mphamvu za mafumu kungoti izi kumapanga kuti ikhale pachino kamati inclusive kumapereka kuti pakhale transparency kuti mfumu so isangokuona ngati kuti basi ndi mfumu ndi kuti palibenso amene akuona chipapa makhala mafumena makhala kuti owononga ena makhala ndithu olonda bwinobwino koma papa kuti giving them moral mphamvu kuti mfumu yonso iziona kuti olo munthu ali ndi kamalo kake
mfumuyo zikawo tine mphamvu kaonera kuti iya chifukwa mafumu ali nawo makomiti ogawa malo. Tokoza kwambiri anduna oona za malo a Msukwa kuti munapeza mpata kuti tilankhulane koma mwina tipatseni mawu anu otsiriza wa. Ine pempho kwa ine ndi anthu amene akumalowelera malo amene ali listi mulilongwe muno zamba kutuluka ndikupempha anthu chifukwa chokuti malamulo sasiya wina aliyense. Chakwera akunena kuti tilimbikitse rule of law. Ndiye rule of law ndiye kuti ngati pali lamulo lonena kuti malo awa ndi bambo mawawa sikuti Msukwa akalowera kwa mawawa. Ndiye zikuchitika zimene zili kumbali uko anthu akulowelera malo oti mwini wake ali mapepala tisazitengere kuti chifukwa kuti mwini wake anachokera kwina kubwera kwa Malawi iyayi chifukwa tu lamulo ndi lamulo. Tiliso ndi malo ena kunkhatabe uko Kawalazi tikumva kuti anthu kumene koko akumalowelera muli kutyolo uko anthu akumalowelera ma-tea estate kena Malawi titate malamulo. Ngati pali vuto tikufuna malo kene tipite kuboma boma tipezere malo oti tiyambe kukwerapo zimene tingayambe kukwerapo. Tikatironso tatsiriza zomwe tinakukonzerani pa programu ya lero. Atsiriza kulankhulawo ndi Akezi Msukwa, iwowo ndi nduna ya zamalo. Dzina langa ndi Daniel Mawawa. Kufikira sabata yamawa pomwe tidzambenso zina nditero kuti mwakoma nonse.